A portal za kulturu i društvo Biserije.ba jedan je od niza novih projekata Bosanske zajednice kulture i preporod i prvi i značajniji novi projekat koji ovo najstarije bošnjačko nacionalno društvo predstavlja javnosti u povodu 30. godišnjice obnove rada Bosanske zajednice kulture i preporod. Meni je zaista ovoga jutra zadovoljstvo razgovarati sa gospodinom Sanjinom Kodrićem, predsjednikom Bosanske zajednice kulture i preporod i gospodinom Filipom Ursalom Begovićem, glavnim urednikom Biserije.ba. Dobro vam jutro i dobrodošli, gospodo. Ujutro za sve. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Evo, možda na početku bih voljela da objasnimo gledateljima kakvu platformu predstavlja ovaj novopokrenuti magazin za kulturu i društvo. Biserije za sada na portalu kao elektronski i u dogledno vrijeme imate neke nove planove. Dakle, mi nismo već dugo mi planiramo jedan časopis kojega definitivno nedostaje, časopis za kulturu. Međutim, nismo do sada uspjeli iznaći dovoljan budžet da bi to mogli realizirati, pa smo odlučili da to izvedemo na pogon našeg entuzijazma. Znači, novi mediji, digitalni mediji nam omogućavaju da to možemo i uraditi. Vjerojatno je okidač bio kada smo primijetili da ne stvaramo u kulturi, gotovo da ne stvaramo nove vrijednosti. I ono što jeste časopis za kulturu, a to je radionica. Radionica u kojoj prepoznajemo recimo mladoga pisca, kojega potom profiliramo, pomažemo mu i stvaramo od njega vrijednost. Znate, danas ljudska pažnja je svedena na trajanje onoga scrolla na Facebooku, a to je minuta. Gubimo kulturu čitanja. Drugo, mladi ljudi se zavaravaju sa velikim brojem lajkova kojeg dobivaju na Facebooku za nešto što je obična dosjetka, za nešto što je pisano nekim polujezikom, tako bi to mogli reći. I jednostavno vi kad nemate časopise za kulturu, kad nemate taj pogon koji proizvodi vrijednosti, koji stvara sustav vrijednosti i unosi kriterije, vi tada nemate živu kulturu. Preporod se bavi tradicijom, ali jedan od glavnih njegovih misija je to da stvara živu kulturu. Gospodine Kodrić, evo u ovom kontekstu koji je spomenuo gospodin Begović, šta ste se nekako dogovorili? Koje će to biti teme, ideje sažete u ovaj časopis? Čime će se on zapravo, na čemu će biti fokus? Pa Biserije nosi tu odrednicu da je to magazin za kulturu i društvo. A kada tako definirate jedan magazin, jedan časopis, taman to bio i online časopis, to zapravo znači da je on otvoren praktično za sve. Jer kultura je sve. Sve ono što nije priroda, sve ono što je čovjek stvorio, jeste zapravo kultura, jeste društvo unutar kojega mi živimo. Mi zapravo, upravo kako je kolega rekao, želimo stvarati nove vrijednosti, želimo stvarati živu kulturu, ali isto tako želimo komunicirati prošlost i sadašnjost. Dakle, s jedne strane, već svojim nazivom portal Biserije.ba okrenut je prošlosti, s druge strane savremenosti i budućnosti. Možda da objasnim u tome kontekstu i samo ime portala, odnosno časopisa. Ono s jedne strane asocira znamenutu antologiju bošnjačke književnosti Biserija Alije Isakovića iz 1972. godine, dakle prvu antologiju bošnjačke književnosti kao takve. Također asocira i jedan davni časopis Biser koji je uoči Prvog svjetskog rata u Mostaru uređivao Musa Čazim Čatić. A s druge strane, ovim dodatkom ba i uopće svojom internetskom prisutnošću, zapravo ovaj naš časopis, ovaj naš magazin govori o tom nekom savremenom, aktualnom, recentnom trenutku kojem se mi otvaramo ne samo u ovom formalnom smislu, nego između ostalog upravo i u smislu komunikacije prošlosti i sadašnjosti, jer uz nove književne, kulturne pojave koje želimo afirmirati, koje želimo stvarati, mi isto tako želimo reafirmirati i neke
bitnosti iz prošlosti, a koje vrlo često zaboravljamo. Jer mi moramo znati da mi se bavimo kulturom, tradicijom jednog naroda koji je dugo vremena bio suspendiran, koji dugo vremena nije imao mogućnost, pravo da artikulira samoga sebe. I prosto je nevjerovatno koliko je mnogo pojedinačnih pitanja o nama samima koje mi ne znamo. Portal je nešto novo, ovo sa biserije.ba, magazin na internet platformi, ali šta je ono što vi držite u ruci? Ipak nešto tradicionalno. Puno je toga i novog i starog. Znate, Preporod je kuća koja traje gotovo 120 godina. Ako Bog da 2023. a to je već sutra, rekao bih, s obzirom na to kako vrijeme brzo teče, razgovarali smo o tome u pripremi ove emisije, mi ćemo obilježiti 120. godišnjicu osnivanja Preporoda, jer je Preporod najstarija temeljna kulturna ustanova Bošnjaka, osnovana 1903. godine. Ove godine mi obilježavamo 30. godišnjicu obnove rada Preporoda, jer u jednom trenutku rad Preporoda je bio zabranjen 1949. godine, obnovljen 1990. I u takvom jednom kontekstu, a uvod služi tome, mi jesmo tu da budemo institucija trajanja, institucija sjećanja, institucija, kako malo čas rekoh, afirmiranja nekih i zaboravljenih vrijednosti. A ovdje kod mene jeste jedan izbor iz poezije i ostatka dijela doktora Saferbega Bašagića, koji je važan nama i u Preporodu, jer je Bašagić jedan od utemeljitelja onoga što je danas Preporod, dakle tad se zvao Gajret, prvi predsjednik Preporoda još od 1903. godine pa nadalje, ali Bašagić isto tako temeljno važna ličnost u našoj književnoj povijesti, u našoj kulturnoj povijesti, u povijesti naše nauke, prvi bošnjački doktor nauka, začetnik historiografije, književne historiografije, kulturne historiografije i tako dalje, predsjednik, odnosno podpredsjednik Bosanskog parlamenta, jedna ključno važna ličnost čiju 150 godišnjicu obilježavamo, odnosno 150. godišnjicu obilježavamo ove godine, dakle 150. godišnjicu rođenja, što bi trebalo biti samo jedan od sadržaja kojim ćemo obilježiti i 30. godišnjicu obnove rada Preporoda, jer zapravo nama je želja da ova godina bude godina Preporoda. Dakle, godina niza kulturnih... U punom smislu te riječi. U punom smislu te riječi. Gospodine Begović, još ćemo malo o biseriju.ba. Kakav je feedback, kakve su reakcije javnosti do sada? Ono što je meni najvažnije je to da su to neki prepoznali pogotovo naši pisci kao generacijski projekat. Dakle, ono što je tu poruka je to da mi, kao što je Sanjin rekao, mi ne svađamo tradiciju i modernost. Mi govorimo ovdje o kontinuitetu. Također, ono što nas raduje i ono što nas motivira, mi naravno promoviramo bošnjački identitet, bošnjačku kulturu. Dakle, biti nacionalan ne znači biti nacionalista. To je bitno reći. Međutim, mi se ne možemo zatvarati u geta, ne možemo se izolirati. Mi vapimo za komunikaciju. Znači, ono što tvori Bosnu i Hercegovinu, to je kultura 3 naroda. Zapravo 4 naroda. Često mi zapostavljamo postojanje jevrejske kulture koja je vrlo, vrlo bitna. Nego u političkom smislu govorimo o 3 naroda, 4 naroda, 4 kulture. I mislim da je u zadnje vrijeme, dakle, profesor Kodrić je održao niz sastanaka sa ostalim kulturnim društvima u Bosni i Hercegovini, nacionalnim kulturnim društvima. I mi smo zaista na pragu nečega, mogli bi reći, revolucionarnog. Nečega što napokon kreće u komunikaciju. Jer upravo iz te komunikacije dolazimo do onoga što zovemo multikulturom i onoga što zovemo bogatstvom. Jer kad se različitosti spoje i prožimaju i onda tvore ono što zovemo, to je zapravo s čime se ponosimo, Bosna i Hercegovina. U ovom kontekstu koji spominje gospodin Begović, Preporod, vjerujem, ima jako dobru saradnju sa ostalim zajednicama i kada se radi o prosvjeti i napretku o ostalim društvima. Apsolutno. Znate, naša kulturna politika jeste kulturna politika otvorenosti, kako je rečeno ovdje, ali isto tako i dijaloga, saradnje, uzajamnosti.
razumijevanje naših partikularnosti, ali isto tako i onoga što nas povezuje. U tome smislu Preporod, a to je dio njegove povijesti, uvijek bio na neki način orijentiran ka izgradnji onoga što je interkulturni bosansko-hercegovački i širi kulturni sistem, a taj sistem podrazumijeva upravo pojavu tih međuodnosa. Naša saradnja u tome smislu sa drugim nacionalnim kulturnim ustanovama ili društvima je izvrsna. Evo, prvi moj sastanak koji sam održao nakon izbora za predsjednika Bošnjačke zajednice kulture Preporod je bio radni sastanak sa kolegama iz Napretka, iz Prosvjete i Labenovolencije i to ne dakle samo iz nekoga formalnog razloga. Mi želimo sarađivati, mi želimo zajednički raditi, mi želimo biti potpora jedni drugima i želimo zapravo svako na svoj način artikulirati ono što je taj složeni interkulturalni bosansko-hercegovački sistem. Takvu jednu kulturnu politiku reflektira i naš magazin za kulturu i društvo Biserije, koji jeste naravno tu prije svega da bi afirmirao bošnjačke kulturne vrijednosti, ali je dakle od prvih tekstova on otvoren ka kulturi uopće. Jer kultura u osnovi zapravo ne zna za granice. To ne znači da ne postoji nacionalna kultura, postoji. To ne znači da nacionalna kultura nije bitna. Jeste bitna, svakom je narodu bitna i svaka država zapravo drži do artikulacije. Svaki narod drži do artikulacije vlastite kulture. To ga čini narodom. A sve to opet ne znači da mi ne možemo biti otvoreni ka drugom i drugačijem i mi to jesmo. Jer kultura zapravo jeste prostor komunikacije. Jeste, sigurno. Još vas evo za kraj pitati, kada smo pominjali novosti iz Preporoda, jedna od novosti je ta da su čelnici 5 institucija kulture u Mostaru i Bošnjačke zajednice kulture i Preporod potpisali sporazum o saradnji radi obogaćivanja kulturnog života u najvećem gradu na Neretvi. I to je vrlo jedna važna činjenica i van granica Sarajeva. Nekako je Sarajevo centar u kojem se uvijek sve dešava, sigurno, ali vrlo je važna činjenica otvoriti se i prema drugim gradovima. Apsolutno. Znate, mi smo evo za ovih nekih 10-ak mjeseci koliko je tu novo rukovodstvo u Preporodu potpisalo niz ugovora, niz memoranduma o saradnji i to opet ne samo da bismo ih potpisali, nego zaista da bismo stvorili osnovu za zajednički rad, ali nama je posebno stalo do ovoga memoranduma o saradnji koji smo potpisali sa mostarskim kulturnim institucijama. Zašto? Zato što je vrlo važno ne biti zatvoren u sarajevocentričnost. Mi koji smo iz Sarajeva vrlo često sarajevocentrično razmišljamo. Naš svijet počinje na Kozijoj čupriji i završava se na Ivan Sedlu, mnogo čemu. To naravno dakle nije dobro, to nije dobro ni za samo Sarajevo, a pogotovo nije dobro za ostatak Bosne i Hercegovine i mi u tome smislu želimo razviti sarajevocentričnost, dakle ne zanemajući samo Sarajevo napred, nego otvoriti se prema drugima, jer Preporod je jedna ogromna porodica, dakle to treba kazati. Mi ne dijelimo samo u Sarajevu, mi djelujemo kroz više od 60 podružnica u Bosni i Hercegovini, mi dijelimo izvan Bosne i Hercegovine, mi smo jedna globalna kuća kulture i sasvim je prirodno bilo početi sarađivati sa kolegama iz Mostara, uključujući javni kulturni sektor, udružiti ono što su naše energije, stvoriti sinergiju, jer kultura uvijek također počiva i na sinergiji. I evo još za kraj, gospodine Begović, ovo je novi projekat. Sigurno je da imate još mnogo toga u planu što ćete nastaviti realizirati kada se radi o Preporodu. Imamo, ali ćemo to ostaviti za najavu kad realiziramo te projekte. Imamo projekte koje ćemo vezati uz Biserija, a što se tiče samog Biserija, mi idemo prema tiskanom časopisu, to je sigurno. To je ono što će biti cilj da se ispuni u narednom periodu. Ako mogu samo kratko dodati, vaša kuća i druge medijske kuće ove godine oko ovo da morat zavijati posebne termine za naše projekte i programe, jer njih je puno. Kako rekao, kultura je sve ono što čovjek stvara i ovu godinu ispunit ćemo brojnim projektima takozvane žive kulture s jedne strane, ali moram reći sljedeće. Evo, time ćemo možda i zaokružiti ovu kratku priču u Preporodu i Biseriju.
Mi također radimo i niz važnih naučnih projekata u vezi sa kulturom, identitetom, tradicijom Bošnjaka, što ostvarujemo i kroz Institut za bošnjačke studije. Tu se trenutno rade neki vrlo važni projekti. Po prirodi stvari one se rade u tišini, ali onoga trenutka kada se pojave, sigurno će vrlo snažno odjeknuti. I mi ćemo biti sigurno tu da to zabilježimo. Gospodo, mnogo hvala što ste došli ovoga jutra, ovoga ponedjeljka, što smo ovom nekom lijepom pričom započeli ovu radnu sedmicu. I jedan poklon za vaše gledalce. Da, to sam zaboravila napomenuti. Ovo je poklon za naše gledatelje, ukoliko ste zainteresirani za knjigu, pjesme, prepjevi, drame Safeda Bega Bašagića. Javite se, ko se prvi javi na Jutro za sve @bhrt.ba, dobit će ovu knjigu. Hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledatelji, sa nama ovoga jutra bili su gospodin Sanjin Kodrić, predsjednik Bosanske zajednice kulture i preporod, i gospodin Filip Mursel-Begović, glavni urednik biserije.ba. Vi ostanite uz Jutro za sve.